кисэ алкукскак сынь пек питнейть и пек кармить эрявомо весе од ломантненень. Ялгат, кода тынь арситядо? Вана косо валонь од тевтне печтить читнень, ну, натой ветнень, косо-бути виеть путсыть, весень сынст шождасто мусыть. Ну, те тарканть содасызь весе. Ламо тосо ульнесть, эрсесть, валдо превть пурнасть парасо, содазь, те таркась Филфаксо, цяпатано филфаконтень, ды ней покш мельспаросо макссынек Валонь Чагарев лемсэ университетэнь филологиянь факультетэнь финнэнь-угрань литературатнень кафедрань прявтонтень, филологиянь наукань докторонтень Юрий Григорьевич Антоновнень. Васынек сонзэ виев цяпамосо. Шумбратадо, паро од тейтерьтне. Микрофононтень. Монень пек мельспаросо течи вастозь сценантень и ёвтамс лембе вал од сёрмадыцятненень. Саша ламодо, кода сон а мери мендесь, филфаксо стенянсяк валске сыть, чокшнес, веть филфакс арась. Веть, веть и кудосо, и общежитиясо сёрмадыть валморот. Те пек паро тевесь. Ну, те пейдемань кис, а бути седе мельдяно кеми валсо кортамс. Мон аштян кеняркссо. Секс мекс ламотне тонавтнить, ламотне тонавтнить минек факультетсэ, те кенярдовты. Те корты седе, што сынь тиринь валонть вечксызь, тиринь валонть содасызь, тиринь валонть зярдояк кастовсызь. Шкинемаст кой-кинь куйсь сатышка тёкшос, кой-кинь шкинемась ансяк те куземанть лангс ары, но мон кеман, сынь од сёрмадыцятне минек литературанть ветясызь од изнявксос. Те изнявкстнэ кармить пек парот. Секс мекс одсто сынь уже сёрмадыть вадря стихотворения, ёвтнемат и седе тов. Мон арсян, шкань ютазь эстест лисить паро поэт, паро прозаик, конатне кармить сёрмадомо покш, домка произведеният и конатне полавтсызь, вернее поладсызь минек литературань сеть койтнень, конатне улить сонзэ эйсэ. Ламо вийть тенк, покш изнямот, уледе шумбрат и сёрмадодо ламо.